No, ngiyazi ukuthi ngisindisiwe. Tshela phela ukuthi ngiyazi ukuthi sindisiwe. Uzohlupheka la ukusindisa uma ungakhona. Ngazi noma kuzwakala kabi kodwa nje kunjalo. Uyazi ukuthi kuna ngizothi nabafundisi njengami abangakholwa kodwa abasindisiwe akusikuhlupheka. Sengize ngidayiveta nezwi ukuthi besingemukela konke uNkulunkulu nokuhlupheka phela siyaphila, siyabona nje ukuthi kuyadlala manje. Kwenza ukudlala uNkulunkulu akho ukuhlupheka njengoba kusho yena uNkulunkulu ukuthi unama plans okwenzani okuphumelelisa enza impilo yakho ibe njani, ibe yinhle, ibe ngcono. uNkulunkulu ngeke athathe isikhathi sakhe akudale ukuhlupheka. Lalelani bazalwane, before impilo yakho ushintshe siyibone thina physically, koshintsha impilo yakho, ishintshwa ukholo. Before sibone lento oyikholwayo wena, soqale singayiboni, sithi uma siyibona sishaya izandla ukuthi hayi, idala yenzeka. Owesifazane bengisathi wawuthinta umphetho wengubo, wabona linqamuka igazi, wayesethi ya mangathinta umphetho wengubo yakhe konqamuka lo moya. Then ibone lento, ibone lento, uyikholwe lento. uJosefa ukube kuthiwa iphupha kalikholwanga, wayengeke abe kuleya level abakuyo eGibhithe. Ningayela bazalwane? Into ayenza, wakholwa iphupha elikhulu. Wathi noma ubaba wakhe emtshela ukuthi, "Ah, mfana wami, engathi lento yakho kube uphupha wempela, inyongo lento loyishoyo ukuthi wena manje usuyinkosi, wena usuphethe, wena wonke umuntu ubhala wena." Azange ushintshe leyo nto, azange njani. Thina sishintshiswa ngabantu uqobo, ba vele ushintshe uqobo. Awuboni bani indlela yenu, awuboni, awuzame ngendlela sisi, ayikho ngizilungu, uthandazile. Uyamimagina nje uPeter, asithini uPeter uhambo lwakhe, lithi iBhayibheli wezomsindo ngoba noma usukhona ikhona yini imsindo. Lithe sahamba kwezomsindo, wasusa amehlane, waseyesaba. Wesatshiswa yini? Usezwa unaka imisindo engabe uqhubeka nokunaka ombizile. Ubeqale kahle, eqale ngani? Ngokukholwa ngombizile. Esahamba ekukholweni lamlahlekela ibhizinisi lakhe. Anke na usukuphitha uhambe emanzini nebhizinisi. Ade ulibona liphumelela, sewuyaliyeka manje. Uliyekiswa abafika kuwe, sebakufikela ngisho ekhaya. Maphela bavulela umnyango. Nawe pho uke wayibheka kahle kodwa. Bakuvezele wonke amasaluni afeyilile. Bathi ubona isaluni kabani? Ife phambi kwakho sisukhona. Wena ungubani? Who are you? You can make it. Forget this. And bazokutshela ngesingisi esibiza, "Just forget. It's not gonna happen. We have seen a lot. I've seen a lot." And you'll find people coming to you with testimonies. Negative testimonies. "I've seen a lot. I've tried this. And I had money." Yabona uzulale nawo. This thing cannot happen in this place. Forget. Ukodwa ngombuzo ukuthi wawukususa, wawuncikile. Wena okwakho akuzukwenzeka ngokwendlela yakho, kuzobe sekwenzeka ngomunye. Bazalwane, inkulu into ongakuyiyo namhlanje. Uma bekungakhishwa lamehlo, ungusengiyavala. Gatsheni, ufuna ukuvala manje ngithandaze. Uma bekungakhishwa lamehlo, angaboni. Ubungabona izinto ezabona uJohane. As long as usenalamehlo akwazi ukubonisa wena, zinkulu izinto ey'vinjiwe ukuthi uyibone. UJohane ekhishwa amehlo wabona izinto ezinkulu, kwazalwa incwadi, kwazalwa incwadi yesambulo. Ngizothi namhlanje akwela amehlo akho avala, akangaboni okunye, bese uthola isambulo, and isambulo iyona ngane yakho. Amen. Iyona ngane yakho ezokunesa. Ngizothi namhlanje sikhulumile ngokukholwa namakholwa, kodwa ngifisa ukuthi ngithi kuwenze ukukholwa kwakho kukusebenzele manje. Ukukholwa kofika kuqala, izinto zakho zolandela ini? Ukukholwa. Amen bazalwane. Lezi zimangaliso ziyobalandela abasindisiwe. Bazalwane, bangazozilandela abasindisiwe akholwayo. Mangathiwa ngenza testimony, ngingatestifyela ngabantu abaningi ade besindisiwe, abasindisiwe, basindiswa baze bamdoubt uNkulunkulu ukuthi ukhona ngenxa yokuhlupheka ababhekene nakho empilweni yabo. Amen bazalwane. Bazalwane, until simkholwe uNkulunkulu ukuthi impilo yomuntu ithi ukukholwa, siyophila ngakho. Lokhu umuntu ayikho kungangokukholwa kwakhe. Masikholwa izinto ezinkulu, ukholo kwakho kuvulekile. Ulingisele omama uthi, "How great is your faith?" Kunabanye abathi, "Nkosi, khuluma izwi, ingane yami izophila ekhaya." Ithi lento, zonke lezi zinto zilele kubani bazalwane? Khulumani, zilele kubani? Zilele kimi, zilele kimi. Ukuphumelela kwakho kulele kuwe, ukuthi kholwa yilezi zinto ongaziboni, kodwa yiba nesiqiniseko sokuthi sewunazo, ngoba i-environment ophila kuyo, i-environment la khona izinto zonke zithululwa, zikhishwa nge-order kafaith, zikhishwa nge-order kabani? Asithi faith. Lena bazalwane, bengiyokwenza iphutha ngithi kholwani nginganitshelanga ngograce, ngoba uGrace uzothulula. Angithi ngiyakutshela, ngithi delivery yenzeka, ngitheni? Ever flowing grace, ukuthululwa kwezinto phezu kwempilo yakho, isandla sokwamukela izinto ezifike ngomusa ngufaith. Ngizothi namhlanje vula izandla zakho, uJesu Kristu. Kunezinto ongazange uyithandazele in your life, kunezinto ongakazi uyicele, kodwa ithululelwe kuwe. Isandla sokuyithanda ufaith. Ngalalela, ngalalela bazalwane, kunezinto ongayicabangi nokuyicabanga ukuthi wena u-owne indiza. Awucabangi nje, uhleli lapho nje uyasho bona-ke manje, awucabangi ukuthi ululiwe, kodwa isiphi isandla sokuyithanda? Ufaith. Ufaith uyibamba lento ungakayiboni, ayibamba ufaith, athi ngeyami.